Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 3 de Planificador de Bodas, beso inesperado, basados en el libro. Pero la cuestión era que tenía que hablar con el cliente para consultarlo. Por lo tanto, en el cuarto día Nueva había quedado sin paciencia. Tan pronto como salió del trabajo, se apresuró allá al lugar donde sabía que el novio tenía que estar. Kun Silon estaba aquí hace un momento. Puede entrar, el empleado del gimnasio sabía que esa persona era la misma que ya había venido antes, pero esta vez no permitiría que entrara de forma gratuita. Disponemos de un servicio para comprar pases de uso diario. Si estás interesado en este, cuanto Nano apretó los dientes porque sabía que no había forma de que pudiera sentarse y esperarlo afuera. Después de escuchar el costo, su molestia aumentó, pero aceptó pagar la tarifa del servicio. Para ir tras su propio cliente. Quien no sabía que tenía su teléfono como pisapapeles, sus grandes ojos recorrieron el lugar y rápidamente pudo localizarlo. ¡Cum long! Nanue se precipitó hacia la persona que corría en la cinta de correr llamándolo sin ningún tipo de consideración. Al principio, no estaba perplejo, nervioso y también estresado porque la cantidad de invitados se había multiplicado increíblemente por dos. Pero cuando Sylon no contestó el teléfono o le devolvió la llamada quedando en silencio, todas esas emociones se convirtieron en enojo. Quería cancelar todo y hacerle saber que ya no trabajaría con él. Kum lom ¿sabías que la madre de Kunjiwa me llamó para hablarme sobre la cantidad de invitados en el evento? Dijiste que el número indicado era de 600 personas. Porque ella me dijo que serían 1200 invitados. Y lo más importante, he estado tratando de llamarte desde hace tres días y no has estado tomando ninguna de mis llamadas. Te das cuenta de que te vas a casar. Una boda no es un juego de vender o tirar cosas. Si este trabajo falla, no solo mi nombre quedará dañado, sino también el de la empresa. Salón se apresuró a sacarlo del lugar. Oye, aún no he terminado. Creo que necesitamos encontrar otro lugar para terminar de hablar con Nuya. Sin que Noa hubiese terminado de hablar, fue sujetado de la muñeca por Sylon y arrastrado hacia el vestidor haciendo que el joven quisiera golpear al novio. Pero todavía era considerado con los ojos de quienes lo rodeaban, así que dio largos pasos detrás de este hasta los vestidores, y llegó hasta donde estaba la zona de duchas antes de que Sylon se diera la vuelta para mirar a la cara. En ese punto Noah no pudo contenerse más. No sé cómo es tu percepción de esto, pero te vas a casar con Lom, incluso si no te gusta lo complicadas que son las cosas, pero. Sabías que una boda no se trata de dos personas, también significa que debes casarte con la familia de la otra persona, pero todavía te niegas a hablar de ciertos temas, incluso del número de invitados. Tú hiciste tu propio conteo de, eres, eh, pero Nora no pudo terminar de hablar mientras sus manos estaban temblando debido al enojo. Selon hizo algo inesperado. Se inclinó y presionó sus labios sobre los de Noé como si quisiera bloquear los sonidos que salían de su boca. Esto hizo que el planificador de bodas abriera mucho los ojos ante ese beso presionando fuertemente haciendo que la persona que había estado enojada apenas pudiera respirar. ¿Qué estás haciendo? Nano empujó con todas sus fuerzas y preguntó en voz alta, mirando a la persona que todavía estaba sonriendo y quien respondía la pregunta de manera prepotente. Intento calmarte. No estaba muy sorprendido y medio enojado porque de repente la persona que está a punto de casarse lo había besado. ¿Por qué el novio que ama tanto a la novia lo había besado de esa forma? Los besos son dulces, pero a veces también pueden ser amargos. ¿Qué diablos estabas pensando? Nanue tardó varios minutos en encontrar su propia voz y cuando por fin lo hizo, preguntó a Cylon sintiéndose muy enojado. Al ver el rostro del apuesto hombre se dio cuenta de que ni siquiera parecía tener un poco de remordimiento, porque la cara afilada y bronceada todavía estaba adornada con una pequeña sonrisa mientras respondía. Solo quería que te calmaras, pero ¿por qué? Nanoa lo miró sintiéndose muy enojado e insatisfecho, pero sobre todo profundamente confundido por el beso que le había dado hace un momento. ¿A qué loco se le ocurriría besar a alguien para calmarlo? sin olvidar el hecho de que esa persona era un hombre que estaba a punto de casarse con una mujer, en donde era que los hombres se atrevían a besar a otros hombres. ¿Por qué hice eso? Ceylon levantó una ceja y luego dejó que la otra persona se quedara en silencio por un momento, mientras apretaba las manos con fuerza e inhalaba profundamente para recuperar el sentido. No era lo único que sabía en ese momento, era el que el novio no había cooperado para preparar la boda desde un inicio.